Kampung lah sebenernya. Ya nggak sengaja. Saya minta ganti rugi. Astagfirullahaladzim. Maaf Om, nggak tahu saya. Lah, Kang. Manis. Ya udah, makasih ya Kang ya. Baik banget ngasih jambu. Aduh. Aduh. Makasih ya Pak. Ya. Eh, kerasnya jangan dibawa. Oh iya, lupa. Iya. Ini kotor. Iya. Jangan dibawa. Aduh, udah malam begini. Kemana itu bocah ya? Jangan lupa saksikan serial komedi Betawi Sebakul dalam episode Kesasar di Lampung bagian 2 hanya di Kaleng Bekas Channel. Sebakul, oh, sebakul. Dari siapa dah? Halo. Ya. Apa? Oh iya. Kenapa? Iya. Ya, saya ke sana ya. Ya, ini mau jalan nih. Ya, tunggu aja ya. Ya, ya. Aduh, waduh. Gimana caranya nih ya? Susah bener. Mana ada duit handphone. Banyak amat ini duit sama handphone. Apes, apes. Biarin aja dah. Emang lagi apes. Handphone sama duit jatuh dah tuh. Emang dasar apes ya. Jangan pernah lu sia-siain orang tua lu selagi masih ada. Oke, karena surga ada di telapak kaki ibu. Jadi ketika lu masih punya ibu, lu harus rawat baik-baik. Sama seperti ibu lu ngerawat lu pada waktu lu masih kecil. Oke? Lampung ini luas bener ya. Rumah masih pada banyak lowong itu, tanah-tanah samping kanan kirinya. Aduh, kalau di Jakarta mana ada tanah-tanah kosong begitu. Yang ada rumah udah empet-empetan. Di sini rumah masih jaraknya masih jauh-jauh tuh. Rumahnya sama semua lagi. Makanya gue sampai sekarang bingung nih nyari rumahnya Kang Hasan, belum ketemu juga. Lah, apa tuh? Gubuk tuh. Ah, boleh dah. Gue ke sana. Mau istirahat dulu. Ketemu tuh rumah. Aduh. Ah. Tidur malah dikejar orang gila. Ada orang gilanya tidur di situ. Ampun gue mah. Istirahat di sini aja dah. Ngapa lagi baru aja mau istirahat. Aduh, lah kemarin kan gue udah ketiban begini, kenapa sekarang ketiban begini lagi? Dah. Apes amat lu ya. Ketiban apa kayak ketiban? Ketiban apa kek? Biar bisa diminum airnya. Waduh, aduh. Wah, apa ini ya? Buah apa ya? Buah apel? Bukan. Buah duren bukan. Buah apa ya? Bisa dimakan nggak ya? Kirain enak dimakan. Wah, ngapain itu si bapak? Baunya. Pak, lagi ngapain itu, Pak? Bakar singkong. Oh, enak banget itu kayaknya ya. Enak. Boleh kali, Pak. Oh, mau? Mau. Ini. Saya lapar nih. Ya. Oh, gosong gini, Pak. Ya. Dikupas dulu. Panas. Dikupas dulu. Oh, dikupas dulu. Iya. Oh, kirain langsung Langsung dimakan, Pak. Makan jangan. Nah, Panas, Pak. ya. Enak, Pak. Enak. Singkong Lampung namanya ya. Ya, singkong Lampung. Lapar ini dari tadi belum makan, Pak. Makan. Saya nyasar tadi. Dari mana? Saya dari Jakarta, ke rumahnya Kang Hasan, rumahnya di Tejo. Bapak tahu nggak, Pak? Enggak. Rumahnya di Sri Tejo. Oh, serius mana? Ya, berapa ya nomornya ya? RT berapa itu? Ya, nggak hafal. Saya dari Jakarta, saya temennya, Pak. Enggak kenal namanya. Hasan. Sini RT berapa, Pak? RT 2. Oh, sini Sri Tejo RT 2. Ya. Oh. Pak, saya lapar nih, saya bawa ya. Ya. Ada lagi nggak, Pak? Oh, lah ini plastik. Lah, Wah. masa saya dikasih plastik, Pak. Masih ada nih. Lapar saya, Pak. Pulang ke Nyasar-nyasar Jakarta ya. tadi, ketiban apa, ketiban apa. Tapi enaknya di Lampung apa ya? Iya. Enak di Lampung banyak Orang nggak kekurangan ya. Enggak. Mau apa aja dan nanam ya. nanam. Kalau di Jakarta mah susah. Nah, juga. Mau ngopi aja susah. Enggak. Ada yang ngasih. Iya. Di sini tuh. Ada Pak, nggak kasih minum ini. Oh, ini kopi. Nah, gitu Oh. lah. Nah, Masa. nggak usah banyak-banyak, nanti nggak habis. Ini kopi bekas, Pak. Masa saya dikasih kopi bekas, Pak? Udah nggak apa-apa lah. Saya Nggak apa-apa, dah. Saya habisin ya, Pak. Ya, seger. Enak kan? Ya udah, makasih ya, Pak. Ya. Gelasnya jangan dibawa. Oh iya, lupa. Boleh, boleh. Oh, jangan di sini ya, nungguin aja ya. Jangan kira di situ lah, entar dulu. Layu. Ini. Layu. Aduh. Wah, di Lampung ini saya naik sapi ini ya. Sampai, ya. Lah, nggak mau jalan itu. Mau. Mau ya. Aduh. Jalan, jalan. Lah, Kang. Wah. Masa saya dijatuhin? Aduh, baru pertama naik sapi udah dijatuhin. Aduh. Si Akang mah ya. Hei, tungguin. Aduh. Sakit semua nih badannya. Woi, Kang, tungguin deh. Itu kayaknya rumahnya. Coba tanya. Misi. Ya, Kang, ini rumahnya Kang Hasan bukan ya? Oh bukan, kayaknya mirip rumahnya. Emang rumahnya mana, Bang? Eh? Rumahnya mana? Rumahnya Sri Tejo, tapi nomornya lupa saya. Saya dari Jakarta ke sini, tadi main ke rumah dia. Terus tadi pagi saya jalan-jalan sebentar, balik lagi saya lupa rumahnya. Bukan ini ya? Bukan. Mana ya alamatnya kok nggak pas? Iya mana ya? Makanya saya... Aduh! Ini ngapa tajam banget ini, Bang? Ada durinya. Oh, ada durinya. Hati-hati. Ini pohon apa sih ini? Tuh, sampai berdarah begini, Kang. Nggak ada buahnya nih, Kang. Itu jeruk nggak ada buahnya. Belum. Apa kayak yang ada buahnya, Kang? Oh, jambu sih. Jambu ada buahnya. Manis loh. Aduh. Nyangkut nyangkut mana, Kang? Ini Bang. Mana? Oh iya. Minta saya ya, satu ya. Ambil lagi. Wah, jambunya enak-enak. Ini jambu cangkok, Kang. Ya, terima kasih ya. Oh. Jambu cangkokan ini, Kang. Oh, enak ya. Manis. Ya udah, makasih ya, Kang ya. Baik banget ngasih jambu. Ya. Jangan lupa main lagi. Ya. Wah, baik banget itu orang ngasih jambu, lagi lapar lagi ngasih jambu. Ah, orang Lampung emang baik-baik. Manis. Lumayan nih, belum makan. Sayang cuma dua. Coba tadi banyak. Duh, nyari rumah lagi nih di mana ya? Ah. Wah, ada pohon jambu tuh. Jambu gede-gede amat itu kagak ada yang metikin. Kagak ada orang apa ya? Gue minta dah. Ntar kalau ada orangnya baru gue minta. Kan kagak ada orangnya. Gue ambil aja dulu. Tuh, gede-gede banget tuh di atas. Gue ambil yang ini ah. Nah, ini nih gede banget nih. Aduh, kepala gue kena. Aduh, aduh, sial. Suwe bener. Mau ngambil jambu malah kena kepala. Aduh, kena kepala. Waduh. Oh, ya. Ya nanti sakit. Waduh. Ya, Waduh, handphone saya dijatuhin. Maaf ya Bu, nggak sengaja Bu. Loh, pecah itu katanya. Ya nggak sengaja. Bu. Saya minta ganti rugi. Eh, yang mahal. Katanya sampai pecah itu. Lagian ibu jalan bukannya lewat sono, lewat sini. Ya nggak tahu saya. Duh, mana ya? Gimana? Ganti cepat. Nggak ada duit Bu. Oh, nggak mau. Segitu banyaknya kok. 2.000. Apa ini? Terus gimana? Oh, gimana? 100.000. 100.000 nggak ada Bu. Ah, pokoknya ganti rugi 100.000. Ini pegang Ini aja dulu, katanya pegang pecah. aja dulu Ibu. Pegang dulu. Saya gimana mau ke nih? depan dulu ya. Ah, loh. Orang apa itu? Rumah orang. Udah nyari ke sana kagak ada, nyari ke sini kagak ada. Aduh, pusing dah gua. Nyari di mana ya? Astagfirullah. Astagfirullah. Aduh. Dasar sapi lu. Aduh, sampai kaget gua. Kirain apaan, taunya sapi. Aduh, untung kagak jantungan gue. Dasar sapi bikin orang kaget aja lu. Aduh, mana lagi pusing kepala ya. Sembarang aja si abang nih ya. Maaf Om, nggak tahu saya. Abang gimana sih ngelempar-ngelempar nggak lihat saya di bawah. Ya, saya di atas. Masa orang segini gedenya nggak lihat? Untung kagak kena. Nah, mana rumahnya ya? Aduh, bingung gue dah. Nyari rumah kagak ketemu-ketemu. Mana pengen ngopi lagi, kagak ada orang. Bagaimana ceritanya nih ya? Sekalinya ke Lampung nyasar sampai malam begini. Aduh, ampun gua mah. Aduh, udah malam begini. Kemana itu bocah ya? Udah malam begini, belum pulang-pulang. Jangan-jangan nyasar apa ya? Ini jadi nggak, ini jadi khawatir banget ini. Baru-baru datang ke Lampung, nah kemana ya? Apa kayaknya hilang nih, nggak balik-balik sampai malam gini hari. Ntar kalau pulang gue kemplang sekalian ini, bikin orang deg-degan aja begini. Kemana kunci dibawa lagi? Nah, itu dia nih. Kampret sini. Aduh, dari mana aja? Udah malam begini nggak pulang-pulang. Bukan kampret, saya kalong, Kang. Ya sama aja, itu mah biangnya kalong. Maaf ya, saya tadi kesasar. Ah, sasar-sasar mau malam begini. Kan Kang Hasan bisa masuk sendiri ke dalam, ngapain nunggu Kuncinya saya? lu bawa, gimana saya bisa masuk? Apaan? Kunci. Oh iya. Ya gue masuk dari mana? Lupa saya. Ini dia. Ya maaf, tapi saya tadi nyasar. Harusnya ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Lagian bikin rumah di sini, bikin di Lah, depan. rumah lagi disalahin. Emang dari nenek moyang gua udah di sini rumahnya. Ini kunci. Lu udah nyusahin gua tidur sini lo. Lah, Wah, udah. lah terus gimana? Ya, masa bodoh lo. Ayo, tidur. Ya, gitu amat. Masa gue tidur di sini? Ih, serem amat ya. Kan kalau ada apa-apa gimana? Kang, Hasan, masa saya tidur di sini? Ih, serem amat ya. Bodoh amat, tidur situ lo. Ih, serem ah. Sebakul, oh, sebakul. Serial komedi Betawi. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya anak Betawi. Serialnya anak Betawi. Serialnya anak Betawi. Serialnya anak Betawi.